Airiamun na unikini idorai na washa kotama okarukalo nesie ponyo aitolot Naesabiiti kotama oteri loka Hyde Park koibuga soroti aboliangin na paranadiope na dairai na okalo ikainta pe nesida munore aboliak akwatarakaisa kanyaluni aitodianar atalantana kech kotama ainanke Ebeit ana pitano jialo rai aisini koikin itungale jaskeda atalanta naka kickboxing alosti akonye ido bobo aisini koikin ngunda le jasi kwap abnere alomon keda atalanta ida telekarta kere ikuta itama ebine kickboxing o level ebe kai meda taritunga keda asonsene ni pu kura anyu chirojo chochune be epote itesoda again meda aradum na kirona pol tusoma ite sport loka kickboxing isapela ikinet na jarso this deso talent search atukot na dairerei no abola na ainanka Ebeit kokidena ko Uganda nesida itolo sinene abola shongun kano airereuna atalantan so kapa engabolian kapitengo da jay darta paktingini be idio renebu niko nai obua dumbe kapitengo rengo really fit anoegi mangu neja dorokin so itkonya boda still ajenge itenga ren awanyu no be arenga ne jaun opportunity sane jasi o kickboxing terengo da perori jenje baka ibe the money it is from where works nyametra niko nai ni swama so ajay so de ite adumuno ajokis otoma dumuna areng na itanyami kosikalia o kickboxing abolia kalelo mnito kotomo district tan Luimoria Rito Amuria Kabere Maido Soroti Serere Kalaki Ngora Kumi Kapelebiong Kedabu Kedia Kesida Epote Aitolot abolia ngin kanu Ikiliok kede Angor Etelekarak kotomo abolia kangin kesida eponyo akornakin aina nakineta nuegitigita nuda kwape ipone diope loda ishalamikinenere kesi kotoma abola jokangun Gabriel Esikukanuka TV East koibuga soroti